Гаста. Газген. Эҕэрдэ. Үтүө сарсыарданна. Толомон! Уус Алдантан Модун экипаж инники таккыбыт курдук көрөбүт. Үс массыына уолун айаннаан эрэбит. Миэнэ бу Москвич, ол хүрбэ биир Волга уонна 24 Волга. Устаҥ биэдэккэ кэлии буолары күүтүллэр иккиэн хаарга таттары таттары дьэ. Кэллибит чэ. Кэмҥэ төрдүскэ испит. Оок дара массыынар гиярыгынна. Хайсыы буолла. Башы туха кире алыбыт. Вайзердері кытта қар аянга. Обгонна, обгонна. Этэр кыаҕа хоок оок дара хаарга таттаран эрийэ-буруйа барыылар буолуталаатылар. Бай опыт бай опыт! К2! Үтүө сарсыарданан доҕоттор, бүгүн буоллаҕына чаһыыбыт, чаһыыбыт буоллаҕына аҕыһы үс ааста. Бүгүн март хүрбэ биир иһэ, кулун тутар хүрбэ биир иһэ. Эле! Үтүө сарсыарда. Аҕарда. Андрей ханаагыный? Лермонтова? Просучкала баранда. Аха. Онтон ыла саккын баран Олох хеп быһаарыыны ылла ээх оҥордуҥ Леха. Кыдьаах уллаам, Ой, олай шейгин, олай шейгин. Чара, билиннери энэтиэм. Жа. Гаста. Газген. Баарын хатар. Он долгуйдуң да? Это такой Чара, кимчи кимчи Нэҥайан. Ол кимчик таҕыста. Билигин буоллаҕына ким этэй? Байбал диэн биир оператор уол быдыла барыахтаах этибит. Ону буоллаҕына эргийимэ ол диэки кыһыдьабын диэн Леха, короче, мин ылан ааһыам диэтэ. Иннигинэн биһи сразу музейга барар буоллубут. Музейга көрсүһүү уолтарыгар. Ча, үтүө сырдынан доҕоттор. Күммүт саҕаланна. Бүгүн буоллаҕына чыылабыт хасый. Кулун тутар хүрбэ биир күнэ аҕыһы биэс ааста. Ча. Короче, бу мен айаҥҥа үс массыына уолун айаннаан эрэбит. Миэнэ бу Москвич, 21 Волга. Биһиги маннык семьябытыгар дьиэ кэргэммитигэр эбиллии буолбута. 21 Волга. Юрас диэн уол эрдэ били араҕас өҥнөөх фристашка өҥнөөх Запорожецтаах этэ дии. Ол уол ити хүрбэ биир Волга ылынна. Ол хүрбэ биир Волга уонна 24 Волга Симон Кенэ. Слоновая кость өҥнөөх. Уонна ча хайыахпыт көрдөрүөхпүт ол массыналары. Убайдара дьаллар, Шевайдик миигин көрдүлэр, уонна оннук гыналлар. Эремиэн оһох олордоҕум дии. Эремиэҥҥин кэт диэтилэр. Хап хорошо диэн баран кэтээстим. Уонна ол тарга сыдырлар ити. Ол тар хараасы дытта эмиэ үлэ боҕо, бии курдук бии эмиэ үлэлии дьабыт, кинилэр эмиэ үлэлии дьаллар. Айа бэн! Тураллар оҕолтар. Андай бу? Тема тонна тарда. Тара, таккан ултарыгыдар хэлэһиэххэ, кэпсэтиэххэ. И мы опять снова в эфире. Здорово. Подписчиктары махтууттар уолу буолтара. Гаста. Икки уолтар бу диэллэр. Лёха байба, олор күүтэ мааммыт гаастыахпыт. Один нет, да? Здорово. Туохунун? Да. Онно онно курдук масына эйин кэллин дииллэр. 21 Волга. Онно вот 24 Волга. Ай, зверюги. Аюра столор бензин ахын не деді? Бодьар, бензин беребеккелиир хээкэйим. Бүппүтче. Ол аата тохтоо бээ. Москвыһым. Баага хас литрэлээн умнээстим. 46 бит. Эффектный болар да массыына. Да? Тинькофф приложение на. Кэшбэк так, короче. Да. Тинькофф реклама олдурар миэхэ. Карта толкайдан баҕар быһала кредитнай. Кредитнай. Тахтара төрдөн эн толоргун на. Бэң көннөрүдү. Төрдөн алта киирэрдиэн очону мин 35 телефону Идет процесс заправки. Эй! Эн бастакы ораан бүт прям. Раз, раз, пока рука лиги задержать пятый москвич, заставить один. Блин, ая кэлин истэххинэ Гейлоры көрүстүмэ? Видео усталар дуут. Онно кэлэр буталыт. Онно кэпсии олорума, камера кэпсии олорума. Онно кэллэ онно ремень маннык кытар бытта. Билэбин ремень маайтаан. Онто бу киһини онно киир бытта. Кимчиги ремень Заправка завершена. Не забудьте Онтааны вернуть стока пистолет в дима колонку. биит түннүгү түһэрдэ. Мини түһэрдээн биит устуу диир бытта. Онно боллуут онно оннугун аһаҥарда биле. Заправка завершена. Не забудьте вернуть пистолет в колонку. Бэйэ курдук контент дьоннор да. Это стиль, да? Русскооператор, да? Буяр. Үлэһиттэр. Ты коптер көтүтээрибит. Кимчик. Да, да, уже. Вот это. Птичка уже на небе. Птичка вылетела. Уолаттар хайыҥы көлөһөлөөх дьаллар. Ол ини гаастаан гаастаамаан таҕыстылар хата буор боҕото куппуттар эбит. Кумах. Ол иһин олох халтырыйбакка таҕыстылар иккиэн. Мин көлөһөм шипы. Ол иһин олох наадыйбаппын. Бэстээххэ кэллибит. Эбэни туораатыбыт. Уонна били маҕыыҥҥа кэмпиэт хакалаат кырыгыйдык туох өйүө ылан бараммыт халгыайынныахпыт. Толомон! Нижний Бестя. Оттар. О, звердер аппараттар ана. Өссө хаһыырдаммар ыдыр да Барың олтарбыт. Мустуу жаһа. Иннэ ити 21 Волга вот Юраскиэнэ заниженный. Бу айанныыр ээ буолуохтаа күрэхтэһиибит буолуор эригэр чугаһаатыбыт онно бу хаар астарбытта. Онто билэн тэпсиллэлик калияба оҕото хаар боҕото онно ол ити айаннаан иһэрин көрүҥ эрэ көстөр да оҕохто. Кэллибит чэ. Айаннаан кэллибит бааран хас айаннааппыт эти? Тоҕуска да тоҕуһа сыраахыта чэ. Чурдуон биэс мүнүүтэ урдуун айаннаан кэллибит. Киириибит мөлтөх оҕус эбит. Блин, кэпсиэ Юрасхат да айаннаан кэлбитин. Люха, кэпсээрэ хардах айаннаан кэллигит? Да. Башы туха кире алыбыт. Вайзердere кытта хаар айанга обгонна обгонна. Бэйб хаар айаннаатыта ча. Э хайыгын эти жестко барахтардын инда. Аа. О мин хекеленнен юрас хадда иһэрийдини көр олороммун эрэ диван бырахтар ээс мин бурда. Эше? Тарыйдагай да? Здесь дигә страшно. Подавлиппын кәһәтте бар. Хадда? Тугар этэбин да. Хадда? Оннук гыннары. Бэйдэ көрөн сумзум болуут да бастаан. Бутини. Күлэ күлү. Хадда заниженный болар. Чокка. Şey да. Красота требует жертвы эбелерин аннуун хааларастым. Хылладыр да. Аа, жиги хылладыр. Туох да? Хаддах диэбиккини аллараатын төһө табаах баппат диэтиҥ да? Табах маннык хытырын иһир так туруору баппас. Көрөҥө подрам под подрамнигын подрамнигын көрөҥөрө о. Онну курдук айаннаан кэллэ. Мин аваас үрдүк. Симон киэнэ орто нормально. Көтөрөтөр. Баран Уол тууна уол кэлии организатор манна. буолбут. Алта. Жестко жембит. Коптербытын таһаарабыт. Халыҥ хаары хайа салаан туман буура өрүкүтэн өрө көтөн Тимир көлөнү айаһан тыйыс айаҥҥа аналлаах миҥэ гынан Саха дьорҕоот уолаттара биир санаалаах туйгуттара түмсэ түһэн Ахсым айан аргыстанан дохсун дорҕоон дордонон бу иһэллэр Мэҥэ айан, мэҥэ күүрэх, кыайыы анал ааттаах тыыннаах Мэҥэ айан, мэҥэ күүрэх, төрт төгүл төрт өрөгөй чыпчаал Эҕэрдэ. Үтүө хасырданна. Үтүө хасырданна. Арҕаба. Күн буолла да. Койутуһу сыытча. Тас. Хайдах да хойутаахпын ба. Быйыл тугум уларыйда ба. Таҥаһыҥ да. Экипировка. Арый халлаан туругуттан сиэттэрэн диэбит. Туой хуруналыыс да. Төрдүс төгүл. Ол быһыыта бастакыгын хасыллаах устуукуну? 2 тыһыынча 23, 24, 25, 26. Аны результаттара барыта манна телефоҥҥа баар. Ким драакка кыайбыта, ким круговойга кыайбыта, ким уопсайга бастаабыта. Быйылгы республика чемпионнарын кэтэһэ сылдьабыт. Ньурбаттан Альфа экипаж уонна Намтан Ураган. Кинилэр 2 тыһыынча 24 сылга Хотун Төҥүлүгэ иккиэн бастаабыттара. Ол онукаларын 26 сылга Өлүөхүмэҕэ хатылаатылар. Онтон бүгүҥҥү күннээхэ хас участник Алта уончаны кэтэһэбит диэтилэр. Хиппилиин айыттым. Оттон 11-тэн билигин күрэхтэһии үөрүүлээх аһыллыыта буолуоҕа. Ол кэнниттэн 11 аҥаартан бастакы көрүҥ драк буолуоҕа. Оттон билигин барыта үчүгэй туоһулаһыахпыт. Торжественно. Та-дам па-та-та-та-та-та-там. Саха Айаал уолугар. Аллах кэпсээннэр уоллара. Хайара, коптер диэн кэпсээра. Кимчи. Копташыкпыт диэн дьэ. Бу биһиги команда хаамы тутаах киһитэ тугун ылла бу көҥүлү. Туох баар көҥүлэ барыта ис дьыала министерствотын нөҥүө ааспыта. Оннуттан бүгүн биһиэхэ үөһэттэн устан бу биэрии кадрдарын барытын киллэриэхтээх. Онон то команда быйыл халыҥ. Икки оператор, уонна биир коптащик, уонна мин. Хаҥаран иҥэрэ. Та мин эмиэ оператор курдук бэйэм нааҕынабын бу кыра камеранан барым. Короче, көҥүллээх специальный көҥүл ылла коптерынан көтөргө дии. Халлаан да көрөхпүт барытын. Халлаан Боотур диэн. Халлаан Боотур. Халлыы халлаан диэн. Станислав, эн күрэхтэһиини уста сырдата таҥара сылдьар буолбатаххын манна дьоҥҥо сэргэхситии эмиэ таһаара сылдьаҕыт Тартык кэпсээ эрэ. Мен YouTube эмиэ кылгас отрывоктар киириэхтэрэ. Атаак туохтара киллэриэх маҕарабын Сима Сима көҥүллүүр буолла. Серафим Александрович көҥүллүүр буоллаҕына уотлаһыылар киллэриэҕим. Отто старт финиш. Мэ мана эмиэ уста сылдьаҕыт дии. Ат онну курду. Уонна буоллаҕына миэхэ отто хаамай манна манна бу күрэхтэһиигэ кэлэрбэр массыына уну оҥостубутум бу уолаттарбытын кытары эмиэ контент подустууппут ол киириэхтээх. Инньэ гынан былааҥҥа аһаа былааҥҥа баар. Дара бастаан Стас массыыната көрдөрөр. Карта аҕыры эрэ кимчик. Бу турар. Красная красавица диэн. Э, красный красавчик диэн. Москвы. Волга. Көрүс дии бөҕөлөр. Мотору. Абытай да? Хаарга таһааран боруобалаан көрөбүт. Зымызы. Дьэ, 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 дьэ. Манна олох ретро ностальжи буолла да? Үчүгэй баайда. Тэрээһин биир сүрүн туга эмиэ бу. Дьоно сэргэхситии. Бу. Мен товар товарыстарбын аҕалталаабытым товарыстарбын кытары. Да, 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 да. Вот. Товарыстарбын кытары кэлбитим бу. 21 Волга, он эти 24 үс ретро буоламмыт айаннаан кэлбиппит. Дьэ да. Абытай, дьону сэргэхситии баа буола дьолло. Ой, кир. Махтал хорук туттары ханаада хехе. Дара да, көрөххара. Иннокентий Федорович барда. Хаар айанныы барда. Уруудурукку тоҕо ылла хатабинни болах бастыга бастыга ханаабынан Все баата уруунан гитара. Дьорҕоот уолаттара биир санаалаах туйгуттара түмсэ түһэн Ахсым айан аргыс Баатара. Бастакы дьоруой дойдутуттан Баатара экипаж. Федор Кузьмич Попов биир дойдулаахтара. МК Хантер Мэҥэ Хаҥаластан 23 нүөмэрдээх Хантер барда. Абытай оҥостун оҥостубуттар уолаттар. Аргуй аай хаһытаппакка баран иһэллэр. Баатара. Бастакы дьоруойдар дойдутуттан Улахан боевой ранениелаах массыына иһэрдэ. Чурапча трофи. Чурапчылар. Вулкан. Вулкан экипаж баран иһэр. Кини кэнниттэн Барс. Хитман. Хитман экипаж. Хитман диэн этэ дии. Гром былырыҥҥы республика чемпионнара. Кинилэр кэннилэриттэн кэрэ аҥар Вера Пепан Чурапчы улууһуттан. Кыргыттар экипажтара салгыы баран иһэбит. Дьэ, элбэх көрөөччү мустубут. Бу Өлүөхүмэ улууһуттан ыраах Өлүөхүмэ улууһуттан кэлэн кытта сылдьаллар. Хамсатар хара. Татта Барс. Хара Петр Васильев бэйэтэ олорбут Шумахер. Татта Барска Бүлүү улууһуттан экипаж барда. Акула, акула экипаж. Түмүктүүр кыттааччы. Таатта улууһуттан. Дэрэ күндү көрөөччүлэр, билигин биһиэхэ бастакы түһүмэхпит көнөнү барыы буолуоҕа. Ол көнөбүтүгэр биһиги тыһыынча миэтэрэни хаарынан айаннаан кэлиэхтээхтэр. Былырыыҥҥы көрдөрүүлэри сырдатар эбит буоллахпытына, былырыын көрбүрээтэрдэргэ Нам улууһуттан К2 эрэллээхтик бастаабыта, иккис Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүттэн Дьураахара уонна үһүскэ Нам улууһуттан Вулкан экипаж таххыбыта. Онтон инжектордар билигин биһиги иннибитигэр барыахтара. Инжектордарга былырыын Гром эрэллээхтик бастаабыта. Таатта улууһуттан Форвард иккис буолбута уонна Нам улууһуттан Вулкан экипаж үһүс буолбуттар. Онон билигин оттон инжектордарбыт тиийэннэр сааһылана тураллар. Ким бэлэмнээх, ким быһый, ол биэтэккэ маҥнайгынан киириэҕэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Мэник экипаж. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бастакы түһүмэхпит саҕаланан эрэр. Олус элбэх көрөөччү кэлбит, уолаттары өйүү уонна оттон бу хаар халыҥын көрдөхпүтүнэ, мин тобугум хаҕа диэххэ сөп. Тобоһотом улахан аҥарынан сылдьар, онон олох үчүгэй илин-кэлин түсүһүүлэри көрүөхпүт. Хаарга батыллыы суох буолуоҕа. Онон түргэн, ыһыылаах-хаһыылаах бастакы көрүҥмүт көнөҕө биир километрга бардыбыт. Бу биһи туохпут иһэр? Техникабыт. Билигин манна биһи туран бараммыт үөһэ таххабыт. Ордонон бу иһэллэр Мэҥэ айан, мэҥэ күүрэх Кыайыы анал ааттаах тыыннаах Мэҥэ айан, мэҥэ күүрэх Дьэ эрэ доҕоттоор, 32 инжектор суруттарбытыттан бастакы түһүмэхпит тыһыынча миэтэрэ көнөҕө старт бэрилиннэ. Дьэ да, мантан ыраахтан көрдөхпүнэ кимнээх иһэллэрин биһи эһиэхэ хайаатар даҕаны сырдатан, чугаһаатахтарына, ортолоттохторуна биллэриэхпит. Дьэ, массыыналарбыт хаары өрө ыһылыннараннар биир кэм иннин көнөнү тутаннар бара турдулар. Уонна дьэ билигин хайдах ким иһэрин Иннокентий Петрович Максимов бу түһүлгэ сүрүн судьуйата иһитиннэрэр судьуйата иһитиннэрдээх хайаатар да кэпсиэхпит. Мантан көрөрбүтүнэн иккис суолга турар биһиэхэ федерал. Федерал хайдар инники таккы курдук көрөбүт дэрэ да күөх буруо уһуурда. Ол аата дьэ хайара массыына моһуогурда. Ол гынан баран томанна иккис. Бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс, тохсус дорожкалар манта көрөбүтүнэн инники иһэллэр. Иккис дорожкаҕа турар Федерал. Федерал инники иһэр курдук көрөбүн. Мин бу трактор хомуоһун үрдүттэн көрдөхпүтүнэ, онон дьэ билигин хаһыс дорожканан ким баран иһэрин сырдатыахпыт. Дьэ да, ол оло биир массыына күп-күөх унаар буруону таһаарда. Инжектордар 32 саҕалаабытыгар маннайгынан Таатта улууһуттан Акула диэн иһитиннэрии бар да. Дьэ да Акула Таатта улууһуттан инники күөҥҥэ иһэр. Бастакы Акула уонна форвард. Форварды кытта. Дьэ да көрөбүт. Хайалара маннайгынан киирэрин көрүөххэйин. Бастакы мантан көрөбүтүнэн форвард иккис акула, үһүскэ төрдүс нүөмэрдээх Нам улууһуттан Волк Штурм киирдэ. Штурм үһүс, төрдүскэ Бүлүү хамаандатыттан ол ол тура. Борз, Борз манна кэллэ. Гегер уонна дьэ утуу-субуу бары кииртэлээтилэр. Бастакы, иккис, үһүс массыынаны биһиги баһаардыбыт. Дьэ да, манна Үөдэй экипаж Барҕа баайдыын киирсиилэрэ түмүктэнэн эрэр. Тыһыынча метраҕа 32 инжектор саҕалаабытыгар үгүстэрэ түмүктээтилэр. Дьэ уонна ол онно биир массыына олох хап-хара буруонан уһуура-уһуура иһэр. Федерал иккис трассанан кэлэн биэтэги булла. Таатта Барс тэбис тэҥҥэ федералы кытта фиништаатылар. Ол хайалара иһэрин дьэ билигин көрүөхпүт. Иккис акула этэ точно. Оо, дьэ манна олох алаас устун күөх унаар буруону унаарытан Мэҥэ Хаҥаластан хайа экипаж киирэн иһэрин билигин чопчу билиэхпит. Дьэ билигин то бастаабыт командаҕа биһиги тиийэ сылдьыахпыт. Өрөгөй чыпчаал мэҥэ айаан мэҥэ айаан Ити хары хайа анньан тоҥу хаары тоҕо түүһэн төлө К2 Нам улууһуттан Баай опыттаах Сэмэн Игнатьев. К2 экипаж баар эбит. Баат Уус Алдан улууһуттан барда. Лүксүгүн Кэбээйи улууһуттан кэлэн кыттыыны ыла сылдьаллар. Легенда номер один. Өлүөхүмэ уолаттара. Өлүөхүмэттэн дьиэ кэргэн кэлэн кытта сылдьаллар Хойутаанаптар. Дьэрэ Хаҥалас улууһуттан Хаҥыл экипаж баар. Хоту быйылгы республика чемпионатын боруонса призердара Төҥүлү Төҥүлү нэһилиэгиттэн Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Дүпсүн Уус Алдан экипаһа ааста. Дүпсүн. Дүпсүн кэнниттэн механик диэн экипаж. Быһый республика былырыҥҥы чемпионнара быйылгы үрүҥ көмүс призердара бааллар эбит. Уус Алдан улууһуттан Барракуда экипаж. Кинилэр кэннилэриттэн дьиэлээх уоттаах Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Догдоҥо экипаж. Догдоҥо эмиэ биир баай опыттаах республика ааттаах экипаһа буолар. Кинилэр кэннилэриттэн Ураган республика икки төгүллээх чемпионнара Клавдия Николай Сивцевтэр. Ураган республика чемпиона Да, салгыы баран иһэбит. Зевс экипаж, Монолит, Сонор. Сонор экипаж уонна сүүрбэ сэттис нүөмэринэн Орбита. Уопсайа көбүрээтэрдэрбитигэр 27 экипаж уонна 27 даҕаны сорохтор атыттар эмиэ бааллар эбит көрөн иһиэххин. Дьэ да олус элбэх экипаж кэлэн кыттыыны ыла сылдьаллар. Амма экипаһа ааста. Ахсыс нүөмэрдээх кимий да бу? Экипаһын ааты Толомон. Маман Толомон. Дыгын экипаж. Хаҥалас улууһуттан Тыгын экипаж. Модун экипаж. Уола уонна аҕата. Хотун Төҥүлү, Аян Максимов Төҥүлү. Төҥүлүттэн. Олурукту ытыйбахтан көлөһөннөн эргитэрэн өлөҥнөтөн. Эдэрэрчим барса суохтар бастыҥ суоппар уолан доннор түһүлгэҕэм. Түһүмэхтэн түһүмэххэ илин кэлин түсүһэннэр күрэх күрэх. Дьэрэ сүүрбэ эһэттэ көрбүрээтэр суруттарбытыгар 26-та көнөҕө тахханнар старды ылыннылар уонна дьэ билигин биэтэккэ хайалара бастыҥ буоларын быһаарсыахтара. Ким даҕаны хаалбата, бары старды ылыннылар. Дьэ уонна такайалара инники күөҥҥэ кэлэрин көрүөхпүт. Былырыын санатан аһарабыт. Бастакы миэстэҕэ Нам улууһуттан К2 таххыбыта, иккис миэстэҕэ Мэҥэ Хаҥаластан Дьура Хара уонна үһүскэ Нам улууһуттан Вулкан таххыбыта. Онон дьэ билигин манна көрөрбүтүнэн икки массыына олох эрэллээхтик инники күөҥҥэ иһэллэр. Мантан көрөрбүтүнэн та сыыстарбат, харах сыыспат буоллаҕына хотун төҥүлү Инники иһэр курдук көрөбүт, оннуттан билигин истиэхпит. Манна республика былырыыҥҥы уонна быйылгы иллэрээ сыллааҕы кыайыылаахтара Ураган уонна быһый экипажтар бааллар, былырыыҥҥы республика бастыҥнара. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ! Инники күөҥҥэ хайалара инники иһэрий? Модун экипаж, модун экипаж курдук аннарааҥҥытта. Дүпсүн, дүпсүн экипаж, Уус Алдантан инники иһэр. Уус Алдантан дүпсүн экипаж инники. Иккискэ ураганы кытта быһый бысыһан иһэллэр. Иккискэ таххан кэллэ быһый экипаж. Быһый экипаж иккис, үһүскэ хоту, төрдүскэ ураган, бэһискэ бат, Модун дэ ити курдук бэрээдэгинэн киирдилэр уту-субу уонна дэ ураган, быһый, дүпсүн билигин даҕаны бастыҥнарын быһаардылар. К2 эмиэ финишка киирдэ. Бастыҥ күүлэттэр Манчаары экипаж уонна ол Амма экипаһа Люкс. Уонна манна биир Массыына бүтэһигинэн хайалара эрэй көрүөххэ хаҥыл экипаж. Хаҥыл хаҥаластар. Бара бастыналар таққаллар. Бастыналарга эҕэрдэлээн Хотун көҥүлү бүгүн Көҥүлүттэн үрдээх элбэх үс бастыҥ кыттааччы, ону таһынан оттон Бурдакаттан эмиэ үрдээх фанат уолаттар үс бастыҥ кыттар, ону кытары Толомон, Дара Ураган республика чемпиона, дьэ үс киирдэ доо, хас киирдэ доо, дьэ билин билиэхпит ону, финиш кэллэҕинэ Роботтар аадьааһаллар, быһый, быһый этап заезд иккис миэстэлээҕэ, Дара Сонор, Сонор команда Эмиэ Нам улууһа, уолаттар аадьайаннаан бараллар. Зепс ыраах Өлүөхүмэттэн кэлбит. Убайбыт Дара Александр Ой, уҥуллан хааллыбыт, долгуйуу эмиэ биир көрүҥэ. Механик Дүпсүн Эмита Кыйла. Орбита! Хаҥыл хаҥаластарга фиништаан аадьы баран иһэллэр. Дара уолаттар аасаһымаары гыннылар. Бат, бат. Уус Алдан, Лүксүгүн, Кэбээйи уолаттара. Дара. Олурукту ытыйбахтан көлөһөннөн эргитэрэн өлөҥнөтөн. Эдэрэрчим харса суохтар бастыҥ суоппар уолан дьоннор түһүлгэҕэм. Түһүмэхтэн түһүмэххэ илин-кэлин түсүһэннэр күрэх күрэр. Мэҥэ айан, мэҥэ күрэх, кыайыы анал ааттаах тыыннаах. Мэҥэ айан, мэҥэ күрэх, Төрт өрөгөй чыпчаал, мэҥэ айан, мэҥэ. чыпчаал, мэҥэ айан, мэҥэ күрэх, кыайыы анал аттаахыннах, мэҥэ айан, мэҥэ күрэх, төрт төгүл өрөгөй чыпчаал, мэҥэ айан, мэҥэ айан. Дьэ, доҕоттоор, манна былаах көрөҥмүтүгэр Сулус уонна Мэник экипажтар бардылар. Маҕан Хантер Мэник Мэҥэ Хаҥалас буолар, онтон бу патриотунан Сулус Көбөкөн Нам улууһуттан киирсэ сылдьаллар. Оннуттан билиҥҥи туругунан кинилэр олус аҕыйах буолан хааллар. Сэттэ массыынаттан боргиир кэнниттэн төрт буолан хаалыахтара. Дьара да хайаларын ийэлэрин көрүөххэйин, мантан көрөбүтүнэн дьиэлээх-уоттаах. Мэҥэ Хаҥалас экипаһа Мэник бу киирсиигэ кыайыылааҕынан таххар. Онтон Нам улууһуттан Сулус хомойуох иһин икки эргиир кэннэ түмүктээтэ. Дьэ ол кэмҥэ Баатара уонна Марлин. Баатара Мэҥэ Хаҥалас бастакы дьоруойбут төрөөбүт Федор Кузьмич Попов нэһилиэгиттэн төрүттээх массыына уонна кинилэри кытта Чурапчыттан Марлин. Дьэ да олус ырааҕынан эргийии буолла, Марлин ырааҕынан эргийдэ, ол кэмҥэ Баатара экипаж көнөҕө киирдэ. Көнөҕө киирилэр оттон манта үөһэттэн көрдөххө араастаһыылаах курдук гынан манда биэтэккэ маҥнайгынан кэллэ Баатара экипаж уонна финал аҥарыгар таҕыста. Финал аҥарыгар таххар, онтон Марлин хомойуох иһин икки эргиир кэннэ түмүктүүр. Дьарада манна Таатта улууһуттан республика араас сылларга кыайыылаахтара Гром уонна Таатта Барс экипаж. Майкл Ефремов уонна Вячеслав Винокуров халалталаах Гром экипаж уонна бырааттыы Баһылайыптар Петр Васильевы хахаһырыйар билбэки ох сатабыллаах суоппар Шумахер Таатта Барс экипаһынан инники күөҥҥэ түһэн бары турда уоннаттан бу манна кыайбыт. Аныгыскыга Мэҥэ Хаҥалас экипаһа Баатараны кытары ким финалга таххарын быһаарсыахтара. Дьара былаах эргийиитэ буолла. Көрөрбүтүнэн Таатта Барс көнөҕө инникинэн таҕыста ол гынан манна Гром олус түргэн тарҕан туттуулаах буолааччылар хайалара инники кэлэрин биэтэк быһаарыаҕа. Ол гынан манта көрөрбүтүнэн Таатта Барс тоохтомо көрөһөөх инники уонна Шумахер финал аҥарыгар таҕыста. Гром бу көрүҥҥэ бэһис миэстэлэннэ. Дьэ билигин финал аҥара көрсүһүүгэ 31 экипаж саҕалаабытыгар Чурапчыттан Борс экипаж уонна Мэҥэ Хаҥаластан Мэник экипаж кыайбыттара Баатара уонна Таатта Барс кыайыылаан кытта кыһыл көмүһү былдьаһыга кыайтарбыт боруонса мэдээлиһин киирсиэҕэ. Дара старт бэрилиннэ! Инники күөҥҥэ Мэник экипаж барда ол гынан баан Борс. Кинини ыраах ыыппат, уолаттар номнуо үс эргиирдэрин киирсэ сылдьаллар. Онон билигин баай опыт баар, былаах эргийиитигэр онно суол. Ороҕо оҥоһулунна диэххэ, дьэрэ эргийии буолла. Эргийиигэ иккиэн тэбис тэҥҥэ киириэх курдуктар ол гынан мандьа Чурапчыттан Борс кып-кыра чорбохтоох көнөҕө таххар. Мэник кинини кэритэр дэрэ көнө быһаарар буолла. Биэтэккэ хайалара ньиги кэлэн финалга таххарын көрөбүт. Борс Чурапчы финалга Мэник боруонсаны былдьаһыга. Дьэрэ Федор Кузьмич Попов быйыл төрөөбүтэ 105 сылын бэлиэтиибит. Кини төрөөбүт дойдутуттан Баатара экипаж бастакы ыллыкка, иккис ыллыкка Тата Барс, Тата Барс хаар айан буолла даҕаны аата дорҕоонноохтук аатанар Петр Шумахер Васильев олох тэбис-тэҥҥэ бардылар. Дьэрэ да, хайалара инники кэлэн Чурапчы чулуута Борс экипаһы кытта финалларын көрүөхпүт. Эргийиигэ маҥнайгынан Таатта баар солгунан ыраах оҕуһунан эргийдэ. Дьэрэ да, Баатара, Баатара көнөҕө инникинэн таххар. Уонна дьэ көнө, көнө быһаарар буолла. Хайалара биэтэккэ маннайгынан кэлэрин. Уонна бу киирсиэ кыайыылаах Баатара экипаж финалга таҕыста. Таатта Барс билигин тута Мэник экипаһы кытта боруонсаны былдьаһыаҕа. Иккис түһүмэхпит былааҕы эргийиигэ боруонса мэдээли былдьаһыыга. Мэник экипаж уонна Таатта Барс экипаж киирсэллэр. Мэҥэ Хаҥаластан Мэник, Тааттаттан Таатта Барс хайалара кыайыылаах боруонса медали кэтиэдэрэ. Киирсии киэнэ кытаанаҕа хаҕаланна. Илин-кэлин түсүһүүгэ биэтэккэ киминии кэлэрин көрүөхпүт. Былаахха. Номнуо тиийдилэр. Ол гынан баран дьэ Барс эргиэригэр ити финал аҥара киирсиитигэр Баатараҕа сүүйтэриилээх оҕус түгэҥҥэ аһарта. Ол гынан баран дьэ баай опыттаах Петр Васильев Шумахер көнөҕө киирдэ. Кинини мэник кэнниттэн эккэрдэр дэрэтэн киирии буолуох курдук. Ол гынан баран дьэ көнөҕө Барс кимиэхэ да тэҥнээҕэ суох. Кыайыылааҕынан таххар Петр Васильев Шумахер Таатта Барс иккис түһүмэх боруонса призера. Дэрэ финал Борс Чурапчы Баатара Мэҥэ Хаҥалас иккиэн дэ билигин тэҥнээхтэрин булбатылар. 31 экипаж саҕалаабытыгар финалга кэлэр. Дэрэ старт бэрилиннэ. Уонна таманна стартан баһылаан көһүлээн Баатара барда. Ол гынан баран дьэ онно сатабыллаах эргийии түмүгэр хайалара көнөҕө инники таххарын биэтэк көрдөрүөҕэ. Дэрэ бары тиийэн эргийдилэр. Борс ручнигин тардан эргийдэ баһылаах да көрөбүт. Уонна дьэ итиннэ блокировка ручник күүскэ үлэлиир уонна көрөрбүтүнэн Борс Борс инники иһэр курдук уонна иккис түһүмэх кыайыылааҕа Чурапчы чулуулара Борс экипаж иккискэ Федор Кузьмич Попов бастакы дьоруойбут биир дойдулаахтара Баатарылар таҕыстылар. Иккис түһүмэҕин саҕалаата бастакы түһүмэх төрдүс миэстэлээҕэ. Алын ары хайа салан туман бура өрүкүтэн өрө көтөн Тимир көлөнү аяһан тыыс айанга аналлах миңэ гына Дэрэ, 27 көрбүрээтэр саҕалаабытыгар сэттэ буолан хаала сылдьалларыгар Икки Мэҥэ Хаҥалас экипаһа Хотун Төҥүлү уонна Манчаары. Иккиэн ТНТВ УАЗиктарда киирсиилэрин көрүөххэйин, хайалара кыайыылаах буоларын Хотун Төҥүлү Төҥүлү сэлиэнньэтиттэн сылдьар Манчаары Бөкө нэһилиэгиттэн сылдьар. Дэ көрүөххэйин, эргийии тэбис-тэҥ буолла. Уонна дьэ билигин көнө быһаарыаҕа биэтэккэ хайалара инники кэлэрин. Дьэ да уонна Манчаары экипаж олох үчүгэйдик баран иһэр. Дэрэ да хайалара инники кэлэрэ билигин көстүөҕэ Манчаары кыайыны иһитиэн Мэҥэ Хаҥаластан Аллараа Бэстээхтэн Толомону кытары финалга таххарын киирсиэҕэ. Хотун Төҥүлү үс эргииринэн иккис түһүмэҕин түмүктээтэ. Дьэрэһэттэ буолан хаала сылдьалларыгар сэрэбиэй быһыытынан кыайбыт финал аҥарыгар таххыаҕа Атлант уонна бастакы түһүмэх кыайыылааҕа Дүпсүн. Дьэ хайалара кыайыылаах буоларын билигин көрүөхпүт. Иккиэн тэбис-тэҥҥэ илин-кэлин түсүһэн бардылар. Эргийии улахан быһаарыылаах буолара күүтүллэр. Ол гынан баран манта көрөбүтүнэн Атлант чуут кырдык иннигэр таххан сырдыктаах тиийдэ уонна да эргийиигэ хайалара кыра Иэни ылбыт, ол инники кэлиэхтээх, дьэ мантан көрөбүтүнэн Дүпсүн, Дүпсүн инники таҕыста, Атлант хаарга таттарда. Уонна дьэ да Дүпсүн быйылгы түһүлгэҕэ олус бэлэмнээх кэлбитин иккис түһүмэҕэ эмиэ бигэргэтэр. Иккис дьоһун кыайыытын сурунна. Атлант үһүс түһүмэххэ бэлэмнэнэ барда. Икки Нам улууһун экипажтара ким финал аҥарыгар таххарын баһарсаллар республика чемпиона призера Ураган уонна кинини кытары Сонор хайалара инники кэлэрин көрүөхпүт. Дьэрэ иккиэн тэбис-тэҥҥэ бардылар. Маннаттан биири бэлиэтээн этиэххэ наада. Ураган быйылгы республика чемпионатын Өлүөхүмэҕэ кыайыылааҕа буолар. Уонна кини Саха сиригэр хатыламмат көрдөрүүнү көрдөрөн турар, ол курдук Хотун Төҥүлү ыытыллыбыт республика чемпионатыгар үс көрүҥтэн үһүөннэрин кыайан абсолютно чемпион буолбута. Уонна дьара биэтэккэ хайалара инники кэлэрин көрүөхпүт, ок дьара ураган хаарга таттарар. Ол кэмҥэ Сонор кыайыыны ситиһэн финал аҥарыгар таҕыста. Ураган дьэ биир сыыһа-халты ханнаныыттан үһүс түһүмэххэ бэлэмнэнэ барда. 27 көрбүрээтэр экипаж аҕалаабытыгар Толомон уонна Манчаары ким финалга таххарын баһарсаллар, кыайбыт финаллы, кыайтарбыт боруонса медали болдьоһуоҕа. Онон дьэ олус тахсыылаахтык киирсэ сылдьар икки Мэҥэ Хаҥалас экипаһа илин кэлин түсүүлэрэ аҕаланна. Толомон уолун кытары сылдьар, Манчаары икки эр бэртэр олоруллар. Дьэ да, иккиэн тэбис тэҥҥэ бардылар. Толомон чуут картык иннигэр сылдьар. Дьэ да, Манчаары эрийэ-буруйа тутан былааҕыр киигэ тиийдэ. Толомон оргууй аҕай эргийдэ да уонна көнө быһаарар буолла. Биэтэккэ ким инники кэлэрин Дьэрэ көрөбүт. Мантан көрөбүтүнэн Манчаары инники иһэр курдук. Уонна кыайыны иһитиэн Манчаары экипаж финалга таххар. Толомон тута боруонса медали былдьаһыга бэлэмнэнэр. Уус Алдан улууһуттан бастакы түһүмэх кыайыылааҕа Дүпсүн экипаж уонна Нам улууһуттан Сонор экипаж ким финалга тахханын быһаарсаллар. Кыайбыт Манчаарыны кытта финаллы кыайтарбыт Толомору кытта үс миэстэни былдьаһыга. Дьара старт бэрилиннэ, старты олус тэҥҥэ ыллылар. Илин-кэлин түсүһүүбүтүгэр хайалара инники кэлэрин суол көрдөрүөҕэ ок дьарыда Сонор хаарга таттарда. Онтон Дүпсүн икки суолунан тала сылдьан дьэ хайдах баҕарар таптаабытынан айанныыр. Оо, олох ырааҕынан эргийии буолла, Сонор олох ырааҕынан эргийдэ, онтон бастакы түһүмэх кыайыылааҕа, көнөҕө барыы кыайыылааҕа Дүпсүн! Эрэллээхтик кыайыытын диэки кэлэн иһэр уонна финалга таххан кыһыл көмүс медали былдьаһыаҕа. Онтон Нам улууһуттан Сонор билигин тута Толомону кытта боруонсаны былдьаһыаҕа. Дьэрэмэ Хаҥаластан Толомон, Нам улууһуттан Сонор үһүс миэстэни былдьаһыылара саҕаланна. Иккис түһүмэх былаах эргиитэ старт бэрилиннэ уонна олус тэҥ стартылыныы буолла. Толомону манна бэлиэтээн этиэххэ наада, Александр Стручков төрөппүт уолунаан иккиэн кэлэн кыттыыны ыла сылдьаллар уонна уол аҕа сыһыаныгар олус улахан суолталаах хамнаныылар буола тураллар диэххэ наада уонна ыалдьыттарбыт Нам улууһуттан Соноор дэрэ олус киэҥник эргии буолла. Толомон көнөҕө таҕыста номнуо уонна дьэ билигин суоппар сатабылыттан тутулуктаах. Бу киирсиигэ боруонса бэлэх хаһаайына Толомон Мэйэ Хаҥалас Сонор бэрт кыһыылаах төрдүс миэстэҕэ тигистэ. Онон аҕа уонна уол Боруонса медали кэтэр чиэстэннилэр. Дьэрэ, иккис түһүмэхпит кыһыл көмүс медалин былдьаһыыта Манчаары экипаж Мэҥэ Хаҥалас Бөкөтө уонна Уус Алдан улууһун Дүпсүн нэһилиэгиттэн Дүпсүн экипаж. Дьэрэ да стартка Дүпсүн олус түргэнник ылынан барда. Эгил-тэгил түсүһүүгэ биэтэккэ киминники кэлэрин көрүөхпүт. Дүпсүн санатан аһарабыт маннайгы түһүмэх. Көнөҕө биир тыһыынча метрни көнө барыыга эрэллээхтик бастаабыта. Дьэрэ да Манчаары көнөҕө таҕыста, билигин манна олус тэҥ биэтэккэ кэлии буолары күүтүллэр, иккиэн хаарга таттары таттары дьэ олус түргэн киирини оҥороллор, көрөбүт! Манчаары экипаж инники Дүпсүн иккис миэстэлэннилэр. Бу курдук олус түргэн таһымнаахтык иккис түһүмэхпит түмүктэннэ, кыайыылаахтары баһаардыбыт. Мэҥэ Хаҥаластан Толомон үһүс, Мэҥэ Хаҥаластан Манчаары бастакы уонна иккискэ Уус Алдантан Дүпсүн экипаж. Үһүс түһүмэхпит билигин манна же драк буолуоҕа. Саха дьорҕоот уолаттара биир санаалаах туйгуттара түмсэ түһэн Ахсым айан аргыстанан дохсун дорҕоон доҕордонон бу иһэллэр Мэҥэ айан мэҥэ күүрэ кыайыы анал ааттаах тыыннаах Мэҥэ айан мэҥэ күүрэ төрт төгүл өрөгөй чыпчаал Мэҥэ айан мэҥэ айан Иби хаары хайа анньан тоҥу хаары тоҕо түүһэн төлө көтөн Толомон. Хабыс саҥа бампер. Дьэ уонна та этэҥҥэ круговой түмүктээн кэллин диэн. Нера күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ билигин манна инжектордарбыт отут биир буола хаҕалаабыттарыгар финал аҥара буолан эрэр уонна то ол киирсиилэри бары кэпсэтэн-ипсэтэн тэҥҥэ көрүөххэйиҥ. Дьэ финал аҥарыгар Штурм уонна Мэник утарылаһааччыларын кайталааннар киирсиилэрин саҕалаатылар. Старт бэрилиннэ, Ники көҥҥэ Мэник иһэр курдук көрөбүт уонна дьаттан биэтэк көнөтүө хайаларын Ники кэлэрин көрүөххэйин. Уонна Штурм кыайыыны ситиһэн финалга таҕыста Мэник боруонса медали былдьаһыы. Дьэ иккис полуфиналга Дьулуур уонна Тайфун киирсиилэрэ хайалара инники буолар эбитий? Дьулуур Мээх Хаҥаластан финалга таҕыста. Тайфун үһүс миэстэһин Мэнии кытта билигин киирсиэҕэ. Дьэрэ 31 инжектор экипаһа аҕалаабытыгар боруонса медали былдьаһыга бастакы суолга Мэник Мэҕалас, икки суолга Тайфун Намылуһа. Дьэрэ хайалара ньиикэлэрин көрөбүт, эгил-тэгил айаннааһын буола турар уонна бэт кыранан Мэник инники таххыбыт уонна кыайыы диэн үс миэстэ Мэник Мэхаҥалас экипаһа Тайфун Намылуһуттан төрдүс буолла. Дээрэ финалга Нам уонна Мэхаҥалас экипажтар таҕыстылар бастакы суолга. Штурм Намылуһа уонна Дьулуур Мэхаҥалас дьара старт бэриллибитин кэннэ эгил-тэгил түсүһүү буолан эрэр уонна бу киирсиигэ инники тахар кыайылааҕына тахар Штурм Намылуһа иккискэ Дьулуур Мэхаҥалас. Дьэ быйылгы республика призердара иккис-үһүс миэстэни үллэстибит Хотун Төҥүлү экипажтара Хоту уонна Быһый бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсүһэ таҕыстылар. Кыайбыт финал аҥарыгар такы хайаларын ньиикэлэрин көрүөхпүт. Быһый былырыҥҥы 2025 сыллар республика чемпиона буолар. Дьэ хаарга таттарыы буолла уонна бу түгэҥҥэ Хоту республика боруонса призера кыайыылааҕынан таххан биир дойдулааҕа быһыйдары туоратаннар финал аҥарыгар таҕыстылар. Дьэрэ Ураган уонна Зевский силэригэр кыайбыт финал аҥарыгар хардыылыаҕа. Онон дьэ көрөххөйөн республика чемпиона кыайар туу эбэтэр Өлүөхүмэттэн Зевс эбит республика чемпиона кыайыылааҕынан таххан финал аҥарыгар хотуну кытта көрсүөҕэ. Дьэрэ көрөххөйөн былырыыҥҥы драк көрүҥүн финала Финал аҥарыгар хатыланар Уус Алдантан Модун, Намтан К2, манта көрөбүтүнэн К2 Никиһэр уонна Тоохтомо көрөһө кыайыны диэн финалга тахсар. Онтон Модун экипаж туга эрэ кыайтарбакка боруонса медали былдьаһыаҕа. Дьэрэ иккис финал аҥарыгар Ким Кадовалын тахан кыһыл көмүс медали былдьаһары бырабыларга Хоту уонна Ураган. Ураган быйылгы республика чемпиона, Хоту быйылгы республика боруонса призера. Көрөххөйөн старт берлинне мантан көрөбүтүнэн Ураган инники иһэр курдук ол гынан манна биэтэк көрдөрүөҕэ хайалара инники кэлэрин олус тэҥҥэ кэлэн иһэллэр хайалара инники киирэрин көрөххөйөн Ураган Ураган инники Хоту үһүс миэстэни былдьаһыаҕа. Дьэрэ үһүс миэстэһин Уус Алдантан Модун экипаж былырыыҥҥы драк көрүҥүн финалиһа уонна быйылгы республика боруонса призера Хоту Хотун Төҥүлүттэн көрүөххэйин хайалара инники иһэрин манна көрөрбүтүнэн Модун экипаж эрэллээхтик боруонса медали Уус Алдаҥҥа дьабарыаҕа Хоту бэрт кыһыылаахтык төрдүс миэстэлэннэ. Дьэрэ көрөбүт, Эҥсиэли хочотуттан икки финалистар К2 былырыыҥҥы драк көрүҥүн кыайыылааҕа уонна республика икки төгүллээх чемпиона боруонса призера Ураган экипаж. Көрүөххэйин Сэмэн Игнатьев, Николай Сивцев хайалара сатабыллаах, түргэн-тарҕан туттуулаах буолан драк көрүҥүн муҥутуур кыайыылааҕа буолар. Старт бэрилиннэ уонна мантан көрөбүтүттэн Ураган Олус үчүгэйдик ылла стартын ол гынан бай опыттан бай опыт. К2 Семен Игнатьев эрэллээхтик инники кэллэ. Иккискэ Ураган. Ытыйбахтан көлөһөннөн эргитэрэн элэҥнэтэн. Эдэр эрчим харса суохтар бастыҥ соппар уолан дьоннор түһүлгэҕэм. Түһүмэхтэн түһүмэххэ илин-кэлин түсүһэннэр күрэх күрэр. Мэҥэ айан, мэҥэ күрэх, кыайыы анал аттаах тыыннаах. Мэҥэ айан, мэҥэ күрэх, төрт төгүл өрөгөй чыпчаал. Мэҥэ айан, Мэҥэ айан. Дьэрэ доҕоттор, төрдүс көрүммүт круговойбут саҕаланна. Маннаттан 31 инжектор баарыттан сүрбэ тоҕуһа таххан илин-кэлин түсүүнү саҕалаата. Уоннатан былырыыҥҥы кыайыылаах Таатта Барс экипажтан Петр Васильев бар. Онон дьэ көрүөххэйин, хайдах илин-кэлин түсүү буоларын көрүөххэйин. Мантан көрөрбүтүнэн Тааттаттан Хантер инники иһэр курдук көрөбүт уонна дьэттон ол нам былаахтаах штурм штурм инники таххыбыт курдук көрөбүт. Уонна дьэттэн круговойга билигин икки арыыны курдары ааһыахтаахтар. Икки круговой икки арыыны ааһар круговой бутугар Нам экипаһа олох эрэллээхтик инники барда. Кини кэнниттэн тилэх баттаһа. Өссө биир Нам массыынатын кытары биир барс баран иһэр курдук көрөбүт. Биһиги оттон манна хомойуох иһин коптерга даҕаны, туохха даҕаны доступпут суох, ыраахтан көрө тураммыттан Нам массыыната инники баран иһэр диэн өссө төгүл этэбит. Антах тиийэн чөмөхтөһүү буолла. Уонна дьэ хаар халыҥаан билигин инньэ буксуйуулар саҕаланыахтаахтар. Инники күөҥҥэ баран иһэр массыыналарбыт дьэ олох эрэллээхтик инники бардылар. Уонна кинилэр манна көрөөччүлэр иннилэригэр кэлэннэр бастыҥы быһаарыахтаахтар. Гром экипаж республика чемпиона былырыыҥҥы круговойга эмиэ олус табыллан киирсээччи, ол гынан баран лидердар кэккэлэри мантан көрөбүтүнэн көстүбэт. Икки массыына кэнники хааллылар уонна дьэ ол нөҥүө арыыга тиийэн туох хайдах буолбутун билиэхпит. Дата манна билигин биһиги арыыга тиийэллэри көрөппүтүгэр Нам улууһуттан штурм экипаж бастаан иһэр курдук көрбүппүт уонна оттон билигин биһиги манна коптерга доступпут суох погрузчик үрдүгэр туран көрө турабыт онон билигин оттон бу манна чугаһаатахтарына эһиэхэ анааммыт ким инники иһэрин көрүөхпүт онно тиийэн дьэ ким даҕаны буксуйбатах бары бэйэ-бэйэлэригэр сыстыһаннар бара турдулар диэн этиэххэ наада ол онно таккыыгаттан былаахтарта иһиттэрэн көрүөхпүт аныгыскы бүнүөкүл хайаатар даҕаны наада эбит оннуттан бу погрузчик үрдүгэр туран эмиэ устарга олус табыгастаах Дьэ, аннаратах инжектордарбыт арыы кэннигэр бысыһа быһаарса сырыттахтарына, биһиэхэ көрбүрээтэрдэрбит сааһыланан таххан кинилэр типпит суолларынан барыахтаахтар. Көрбүрээтэрдэр бука бары кыттыыны ылаллар, ол аата суруттарбыт 27 көрбүрээтэр илин-кэлин түсүһүүгэ тахсыаҕа. Ок, дьара ол кэмҥэ көһүннүлэр эрэ. Оо, нам уштуурун башы олох иннин диэки иккиэн барсы кытта баран иһэллэр дии. Дьаратаманта көрөбүтүнэн иккис арыы киириитигэр штурм Намтан сыыспат буоллахпа инники баран иһэр кинини кытары Тааттаттан Хантер батыһан испитэ. Уонна дьэ кинилэр кэннилэриттэн үһүскэ үс массыына претенденнэр бааллар диэн этиэххэ наада. Уоннаттан бу халлааммыт туруга олус көнөн күммүт көрүүтүгэр күн утары буолуоҕа билигин. Онтон инники күөҥҥэ Нам былаахтаах сыыспат буоллахпына штурм инниһэр буолуохтаах. Били Иннокентий Петрович Максимов иһитиннэриэҕэ куоптарынан көрөн Дьэрэ, ол таҕыстылар. Дьэрэ көрөбүт. Биэтэк көнөтүгэр ким инники иһэрин көрүөххэйин. Манна лидер уларыйыыта таххыбыт курдук көрөбүт. Дьэ, оннуттан көрөбүт. Барытын көрөн-истэн турабыт. Финишка ким инники иһэрин баннаттан судья информатор сырдатыаҕа. Үс массыына илин-кэлин түсүһэн иһэллэр. Кэннилэриттэн күүскэ ыста Оксе дьэрэ тэтим арый чуут бытааран биэрдэ. Хаар халыҥаата кэннилэриттэн иһэр массыына дьэһитиэх курдук буолуталаата. Дэрэ кэннилэртэн олус тэтимнээхтик ким эккирэтэн иһэрэ буоллар. Ох, дара хаар тардыыта буксуйуута буолла. Ол кэмҥэ төрдүскэ испит. Ох, дара массыына эргийээригинна. Хайсыы буолла. Уонна көрөрбүтүнэн нам былаахтаах массыына иккискэ таххыбыт эбит. Дьэ көрүөххэ бу былаах иһинэн кэлэн киириэхтээхтэр. Инники күөҥҥэ кимий? Кимий бу? Борс бастакы! Иккискэ Таатта Хантер, үһүскэ Егер, төрдүскэ Штурм киирдилэр. Бэһискэ Таатта Барс. Алтыска Батара. Дэрэ көрөбүт, Чолбон сэттискэ Гром. Ахсыска тигистэ, бампер бүппүт. Тохсуска Вулкан. Онуска Мэҥэ Хаҥаластан Робот экипаж кини кэнниттэн Атлант диэн этэ да. Атлас, онтон Мустанг бүгүҥҥү төрөөбүт күннээх убайбыт 11-ис, 12-искэ Ярес, 14-үскэ Амма Хантер, 15-искэ Федерал уонна дьэ утуу-субу Хитман киирдэ кинилэр кэннилэриттэн дьэ бу курдук түмүктэнэр Сулус Мэник Пепан Пепан кинилэр кэннилэриттэн түмүктээн кэллэ. Уонна көрүөххэйин дьэ ол онно өссө икки массыына. Ол кэмҥэ Үөдэй экипаж биэтэги булла. Олох кэһэйбит массыына лобовой тааһа да оһох курдук көрөбүт, таһынан таххан бара турда. Дьэ оттон күндү доҕоттор, биһиэхэ билигин аҕай 27 инжектор илин-кэлин түсүһүүтүгэр кыайыылаахтары баһаардыбыт. Ол курдук круговой бастыҥынан Чурапчы улууһуттан Иван Варламов суоппардаах Борс экипаж таҕыста, иккискэ Таатта улууһуттан Хантер экипаж уонна үһүскэ Нам улууһуттан баай опыттаах Андрей Собакин уонна Михаил Бурнашов халатталаах егер экипаж таҕыста. Билигин биһи кэннибитигэр сүрбэ сэттэ көрбүрээтэр илин-кэлин түсүүтэ саҕаланыаҕа. Стартка билигин брифинг, ол аата инструктаж бара турар. Туох хайдах барыахтаахтарын, маршруттарын быһаараллар. Онон бука барылары ситиһиини баҕарыаххайын. Бары старт ылбыт массыыналарбыт биэтэги буланнар толору дьоллоннуннар диэх. 27 көрбүрээтэр илин-кэлин түсүүлэрэ саҕаланна. Круговойга барыы буолла уонна мантан инниттэн көрдөхпүтүнэ Уус Алдантан Модун экипаж инники таххыбыт курдук көрөбүт. Дьэ оннуттан барылары ситиһиини баҕарабыт. О, инники көҥҥэ Нам улууһуттан вулкан тахан кэллэ. Модун экипаж бэтэрээт түнэн кимэн кииртэлээн эрэр. Уонна дьэ уолаттар билигин уһун круговой дистанциятын тухары быһаарсыы буолуоҕа. Мантан көрөбүтүнэн вулкан Модун инники күөҥҥэ бардылар. Ок дьара тохтооһун буксуйуу буолла. Ол эрэн лидер уларыйбат. Вулкан инники, ок, вулкан тохтуур кэмигэр Мэҥэ Хаҥалас экипаһа инники тахан кэлэр. Уонна дьэ старт эргийсии бөҕө буолла, таарыйсыы бөҕө буолла. Маннык буолар, ону хайдах да гыммаппыт. Дьэ билин коптарынан көрөннөр биһиэхэ иһитиннэрии тириэрдиэхтээхтэр. Дьэ оннуттан олус уһун круговой. Манна кинилэр тэпсиллибэтэх хаарынан баран иһэллэр. Олус тэҥҥэ бардылар уонна дьэ оттон үс былаахтаах массыына олох иннин диэки кимэн кииртэлээн бара турдулар. Манна республика быйылгы чемпиона Нам улууһуттан Ураган бар, республика быйылгы үрүҥ көмүс призера Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүттэн Быһый экипаж бар, Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүттэн Хоту экипаж бар уонна араас сылларга республика бастыҥнара буола сылдьыбыт хас даҕаны экипаж илин-кэлин түсүһүүлэригэр хайалара инники кэлэрин дьэ көрүөхпүт. Дьэ оннуттан бу Мэҥэ айан диэн күрэспит биһиэнэ 2021 сылтан саҕалаан Тиһигин быспакка быйыл алтыс төгүлүн үрдүк таһымнаахтык ыытылла турар. Сылтан сыл кыттааччы ахсаана олус элбээн иһэр. Ону бигэргэтэн кыттааччылар бэйэлэрин санааларын тириэрдиилэригэр эмиэ хайаатар даҕаны ахтан санаан аһараллар. Уонна оттон бу Хотой каналыгар аан маҥнайгытын уһуллар уонна ол иннинэ үс сыл Айран YouTube каналыгар уһуллан таххыбыта. Онон тус бэйэм хамаандам төрдүс төгүлүн кэлэннэр бу Мэҥэ айан күрэҕин сырдата кэпсии-ипсии сылдьарбыт эмиэ бэйэбитигэр олохпутугар умнуллубат түгэн буолар. Ол кэмҥэ дьэ биир арыыны аһары түһэннэр ким инники иһэрин дэтто манна Иннокентий Петрович Максимов эрэ этэр кыахтаах кини коптарга чугас турар киһи ол эрэн дьэ да инники күөн иһин күүстээх быһаарсыы буола турар уонна икки массыына инники сылдьалларын кэннэ кинилэр кэннилэриттэн дьэ күүстээх бысыһыы буола турар. Үһүс, төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс, тохсус, онус миэстэ барыта олох утуу-субуу илин-кэлин түсүһүүлэр буола тураллар. Уонна манна финишка биэтэккэ хайаларын ники кэлэрин хайаатар даҕаны эмиэ сырдатыахпыт. Барыта олус тэҥҥэ баран иһэр. Инники иһэр массыыналарыттан билиҥҥитэ туох даҕаны билбэт. Арыы кэннигэр хаарбыт төһө халыҥа, хайдах ытара биллибэт. Онон онтон күндү көрөөччүлэрбит республика араас муннуктарыттан көрөр буоллаххытына хайаатар даҕаны каналга киирэн суруттараргытын, ханааларгытын үллэстэргитин, бөлөхтөрүнэн доҕотторгутунан тарҕатаргытын олох умнуман бу барыта үйэтитии сыаллаах-соруктаах уһуллар. Дьэ, уонна оттон күммүт киириитэ олус кыраһыабайдык көстөр. Ол быыһыттан дьэ билигин манна лидердарбыт таххан кэлиэхтээхтэр, ол кэмҥэ манна инжектордарбыт Мааҕын этапка барбыт инжектордарбыт түмүктээбэккэлэр билигин бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөһөн Вера Пепан кинилэри тиийэн таһаарталаан биэтэги булан эрэллэр. Акула экипаж Таатта улууһуттан ити ортоку сылдьар Вера Пепан оҕотох кэрэ аҥар уонна Таатта улууһуттан э Дьокуускайтан дии. Уу ким эрэ диэн экипаж этэ этэ буоллун. Дьэ, карбюратордарбыт тыастара арыыттан өрө ньиргиэн олорор, массыына хаһыыран олорор. Билигин кинилэр биэтэк көнөтүгэр таххан кэлиэхтээхтэр. Мааҕын манна стартан баһылаан-көһүлээн Нам вулкана, Уус Алдан Модуна барбыттара, Мэҥэ Хаҥаластан эмиэ экипажтар бааллара. Хоту, хоту инники баран иһэр курдук этэ. Республика карбюратордарга чемпионнара, призердара бука бары баран иһэллэриттэн тон билигин манна бастыҥ ким иһэрин билигин чугаһаатахтарына хайаатар даҕаны чопчу этэн иһитиннэриэхпит. Олус элбэх буолан иһэллэр, билигин даҕаны ким кыайыах диэн киһи манна этэр кыаҕа ох ох дэрэ да хаарга таттаран эрийэ-буруйа барыылар буолуталаатылар. Таарыйсыы бөҕө буолар, ол кэмҥэ кытыынан айаннаан иһэр Уотуттан көрдөххө ураган иһэр курдук да? Ураган иһэр курдук, мааҕын уота дыраакка көрдөххө оннук курдук этэ. Дьэ көрүөххэйин, олус түргэн ити мааҕын барбы массыыналар уолларынан баран иһэллэр. Инники күөҥҥэ ураган да суругун көрүөххэйин. Дьэ да, өрө хаһыыран билигин манна биэтэк түмүктүүр көнөтө. Инники күөҥҥэ республика икки төгүллээх чемпиона Нам улууһуттан Ураган! Ураган инники иккискэ Мэҥэ Хаҥаластан быйылгы республика боруонсата хоту, үһүскэ Зевс Өлүөхүмэ, төрдүскэ Прайд Мэҥэ Хаҥалас, бэһискэ Хаҥыл Хаҥалас, алтыска Дүпсүн, сэттискэ Манчаары, ахсыска Толомон, тохсуска мантан көрөбүт Тохсуска Модун экипаж Уус Алдан, К2 тохсус, Модун онус, ол кэннэ Лүксүгүн киирдэ, Догдоҥо киирдэ, Добун кэллэ уонна дьэ манна олох күүстээх бысыһыы, ол онно дьэ таарыйсыы буолбут быһылаах түгэҕэр бастакы күлэ Бүлүү улууһуттан киирдилэр. Арбита, Арбита киирдэ. Сонор киирдэ, хотун төҥүлү түмүктээтэ. Уонна дьэ манна кыайыылааҕынан Ураган Николай Сивцев, Клавдия Сивцева тэҥнээхтэрин круговойга булбатылар. Холорукту ытыйбахтан көлөһөннөн эргитэрэн элэҥнэтэн Эдэр эрчим харса суохтар бастыҥ суоппар уолан дьоннор түһүлгэҕэм Түһүмэхтэн түһүмэххэ илин-кэлин түсүһэннэр күрэх күрэр Мэҥэ айан, мэҥэ күрэх, кыайыы анал ааттаах тыыннаах Мэҥэ айан, мэҥэ күрэх, төрт төгүл төрт өрөгөй чыпчаал Мэҥэ айан, мэҥэ айан. Боевое ранение чемпиона призера республики. Чемпионна массыыналара бу турар. Ураган. Карата кэчэйии ылбыт, мааһа сырда чөйөтө үрдээх таарыйсыылаахтык бардылар. Дьиикэди хаайбыттар. Һин куотан биэрэ-биэрэ барбытым эдьигинэ. Дин дьигинэ диэ. Ола кырдан кэлэ-кэлэ хаайбыта буолаабыта. Маа сырда чөбаа туруктаах массыынаны. Иэдэппиттэр. Үлэ бөҕөтө оҥорбуттар. Дьэ да маннык буолар. Экстремальнай айан диэн олох Марлин диэн экипааһы түннүө оһох хаалларбыттар. Тобу маннык круговой олус кутталлаах араас түгэн барыта үөскээн таххаар уолаттарга үлэ бөҕөтө тирээн турар эбит бүгүн күһэ. Олой иэдэппиттэр. Туурум. Сокол. Мэҥэ айан, мэҥэ күрэх, кыайыы анал ааттаах тыыннаах. Мэҥэ айан, мэҥэ күрэх, төрт төгүл төрт, өрөгөй чыпчаал. Мэҥэ айан, мэҥэ күрэх, кыайыы. Бүтэ. Возрождение буола Мин подписчиктар бараҕарда да диэрди. Сахастас подписчиктары ретистиҥ эҕэрдэ. Каналы көрөн хайаатар даҕаны лайкта батта, ханааларгыта үллэстин. Бу барыта оттон Стас ис сүрэҕиттэн барытын эһиги көрдүгүт, иһиттигит ини диэн барытын устан таҥан таһаарар. Онон кытаатын да оттор көхтөөх буолун, бары чэгиэн буолун, үөрэ-көтө сылдьын. Бу курдук. Дьэ доҕоттор, хаар айан түмүктэннэ. Би буллаҕына куорат диэки айаннаарыбыт. Награждение түмүктэнэрин күүтэ туробут. Инньэгинэн ча көрөбүккүт астыммыккыт буолуо. Ча аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ дылы. Бу биэриигэ буоллаҕына отто ити көстөн ааста. Москвич ириэрэрим туһунан, Москвиһы кыратык оҥосторум туһунан уонна тобу хаар айанынан кэлэммин түмүктээтибит. Чэ доҕоттор, аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ дылы.